Tuleohutuse suurimaks probleemiks kodudes on vanad ja hooldamata küttekolded. Probleemiks on näiteks ka selline olukord, kus üksik eakas, toimetuleku raskustega inimene jätab ka korstna pühkija kutsumata. Lasnamäe saun laienes täna õue, kuhu toodi kümblustünnid ning auru ja aroomi saun. Külastajate jaoks oli see kõik tasuta. Tere õhtust, on teisipäev 19. detsember eetrist Tallinna uudised. Tallinn koos päästeametiga teeb pealinna kortereid tuleohutumaks. Linn tuleb appi üksi elavatele ja toetust vajavatele eakatele ning suurperedele, kelle endal napib vahendeid, et koldeid korda teha või isegi korstnapühkijad kutsuda. Juba kuuendat korda teeb Tallinn koos päästeametiga üksi ja puuduses elavatele linnlastele korterit tuleohutumaks. Tallinn kulutas tänavu selleks 67 000 ja päästeamet 71 000 eurot. Selle eest sai tuleohutumaks 26 kodu üle linna. See on väga oluline projekt, mis aitab meid teha tuleohutuks abivajaja kodu. Selleks sihtrühmaks on inimesed majandusraskustega, eakad puudega inimesed, paljulapselised pered ja muidugi see on väga hea ennetusprojekt. Tallinnas on üksikuid eakaid umbes 30 000. Kõik muidugi abi ei vaja. Projekt toetab inimesi väga mitmete töödega. Selle projekti käigus tehakse siis küttekollete parandamist, küttekollete uuendamist, nii et ehitatakse uued ahjud, uued pliidid, samuti korstnate parandused, korstnavitside parandused ja elektrisüsteemide uuendamised. Probleemiks on näiteks ka selline olukord, kus üksik eakas, toimetuleku raskustega inimene jätab ka korstnapühkija kutsumata. Küttekolded on puhastamata ja seal on pigipõlemise oht. Ühe korteri kohta läheb päästeameti rahakotist 5000 eurot. Tallinn paneb teise poole. Järgmisel aastal tõuseb toetus loodetavasti 6000 euroni. Skoone bastionile on nüüd võimalik ligi pääseda ka suure rannavärava poolt. Selle aasta restaureerimise käigus taastati pikalt suletud olnud trepp. Järgmisesse aastasse jäävad veel ühe osa müüritise taastamistööd. Suure rannavärava juures asuv trepp, mis Skoone bastionile viib, rajati 1930-ndatel, kui kogu Skoone bastionis sai park. Nõukogude ajal trepp suleti ning müüriti sootuks kinni. Nüüd aga on see taastatud ja ka linnarahvale avatud. Ja eesmärk sellel treppil, see on nii-öelda ka taastatud trepp, et eesmärk ongi, et Skoone bastion oleks läbikäidev ja siit samast Paksu Margareeta juures, kas te tulete mere muuseumist, saaksite mugavalt Balti jaama. Ja et jalutama ei peaks ilmtingimata siis mööda seda suure mürga tänavat, vaid saaks tõesti nautida seda Skoone bastioni ilu. Tegemist on Skoone bastioni taastamistööde teise etappiga. Praeguseks on korda tehtud suurem osa bastioni müürist, mis lagunes ja varises. Järgmisesse aastasse jääb konserveerida veel viimane lõik. Skoone bastion on kõige võimsam Rootsi ajas säilinud bastioni osa Tallinnas. Ta näitab just Rootsi riigi suuri või isegi võiks öelda suure joonelisi kavasid, mis neil olid Eestimaaga. Et nad kavatsesid ikkagi terve linna ümbritseda selliste bastionidega ja jääda Eestimaad valitsema sajanditeks. Paralleelselt Skoone bastioni taastamisega tegeletakse ka bastioni kõrvale jääva alaga, millele otsitakse funksiooni. Kevade saabudes ootab aga bastioni nõlval kõiki üllatus. Ja mis me siis seekord tegime on, et pandi siia üle 3000 kookuse sibule, mis kevadel peaksid kenasti siis õitsema hakkama, et oleme väga ootusärevad selle lille plahvatuse osas. Viimaste aastate kriisid ja inflatsioon on välja suretamas mitmeid populaarseid Tallinna ööelupaiku. Eelkõige on tegu klubidega, kus viljeletakse alternatiivset muusikat. Klassikalised ööklubid on aga hoopis laienemas. 1. jaanuarist sulgeb uksed populaarne kontsertklubi Sveta Bar. Põhjus peamiselt finantsiline. Aga rahalises kriisis ei ole mitte ainult svetabaar, kontsertklubisid või nishibaare, mis teeniks parasjagu püsivalt arvestatavat kasumit, tuleb Tallinnas otsida tikutulega. Nii teatas hiljaaegu sulgemisplaanidest ka Tallinna rockiklubi Barbar, samuti on äri sulgemise taga raha.
et selle kontseptsiooni ka ei ole enam mõtet edasi toimetada. Noh, minu puhul 7 aastat tegeled asjale peale maksmisega, et noh, siis mingi hetk sa lihtsalt otsustad, et elus on ka muud huvitavat, mida teha. Aga ei saa öelda, et Tallinna ööelu hakkaks nüüd hääbuma. Ühed klubid sulgevad küll uksi, aga teised laienevad. Näiteks klubi Hollywoodi eestvedajad on samas hoones värskelt avanud uue ööklubi. Just kui avasime nüüd detsembri alguses, meil on olnud mõned eventid, mis on olnud ikkagi mitmesaja inimesed, et siia ruumidesse mahub lagi, ütleme, kuskil 500 inimest, et meil on ikkagi 400 pluss inimesega üritused olnud. Meie üritame sellise lihtsustatud öeldes sellise peavoolu muusika ja sellise põrandalu muusika kuskil aritmeetiline keskmine olla, et seal vahepeal. Meie kindel suunitlus on ikkagi teha püüdes natuke vanemat ja majanduslikumalt kindlustatud inimest. Tallinna öölinnapea Natali Mets ütleb, et koronakriisi tõttu on Tallinna ööelu kaotanud palju noori täiskasvanuid, sest viiruse leviku ajal jäi väljas käimise harjumus paljudel noortel välja kujunemata. See on ka üks täiendav põhjus, miks kontsertklubide käibed on vähenemas. Et alternatiiv muusikakultuur ei hakkaks tõsiselt hääbuma, tasub öölinnapea sõnul vaadata toetusmeetmete poole. Üks idee, mille ma olen ise välja käinud, mida on teinud näiteks Prantsusmaa, Saksamaa, Hispaania ja Itaalia, on niinimetatud kultuurikinke pilet siis 18-aastaseks saavatele inimestele. Metsa sõnul võiks tegu olla näiteks 50-eurose kinkekaardiga, mida noor saab kasutada ainult kontsertide külastamiseks. Tallinna linnavalitsus võttis eilsel istungil vastu otsuse tõsta uuest aastast mitme sotsiaaltoetuse määra. Arvestades elukalliduse kasvuga tõstab linn sissetuleku piiri 300 eurolt 360 eurole. Sissetulekust sõltuvat toetust inimese või pere toimetuleku tagamiseks võib taotleda tervise säilitamiseks, taastamiseks ja abivahendite soetamiseks, õnnetusjuhtumite ja muude erakorraliste juhtumite puhul või lapse huvi- ja sporditegevuse toetamiseks. Uuest aastast tõstab linn ka õppeaasta alguse toetust alates teisest klassist seniselt 75 eurolt 100 eurole. Suureneb ka puudega lapse toetus 150 eurole ja pensionilisa, mille määr tõuseb alates 1. jaanuarist 175 eurolt 200 eurole. Alates tänasest hakkab Liikuri tänaval ja Läänemere teel kehtima uus liikluskorraldus, mis jääb püsivaks ja kehtib aastaringselt. Vastavalt uuele liikluskorraldusele on Läänemere teel sõidukite parkimine keelatud teisipäeviti ajavahemikul 10-14. Liikuri tänaval on sõidukite parkimine keelatud neljapäeviti ajavahemikul 10-13. Muudatustega kaasnevad liiklusmärgid paigaldatakse selle nädala jooksul. Tegemist on püsiva muudatusega ning parkimist piiravad liiklusmärgid jäävad kehtima aastaringselt. Lasnamäe saun oli täna avatud kõigile külastajatele tasuta. Sellise vahva traditsiooniga tähistatakse talve algust. Kohale olid toodud ka kümblustünnid, mullivann ning auru- ja lõhnasaun. Talvine pööripäev on küll alles reedel, ent Lasnamäe linnaosavalitsus korraldas tasuta saunapäeva siiski täna. Vaja oli end eelnevalt registreerida. Siin Lasnamäel on kümblustünnid, aroomisaun, tavaline saun ja loomulikult ka mullivann keset õue. Nii et lume kõrval saab täiesti vabalt sauna võtta. Suur eesmärk on tutvustada elanikele ja külaliste Lasnamäe sauna teenuseid, sest nagu praktika näitab, kõik ei tea, et meil on selline tore linnaasutus olemas, aga tegelikult seda saab kasutada igapäevaselt. Inimesed väga ootasid tänast üritust ja inimestele väga meeldis eelmisel aastal. Me oleme natukene sel aastal kontseptsiooni muutnud ja lisanud nii tünne kui ka saunu ja kõik praegu, kellega ma jõudsin rääkida, on väga tänulikud ja neile väga meeldis. Täna oli erandkorras külastusaeg piiratud 2 tunniga. Nii sai sauna nautida 4 erinevat vahetust, igas ühes 30 inimest. Põhiliselt olingi väljas ikka, et need olidki huvitavad. Mis seal kõige põnevam oli? No, roomusaun oli ja siis oli soolasaun oli seal ja siis oli veel see, et kümnus tünnid olid väga head. Aga noh, sinna külma sauna või külma pette on päris ei tahtnud minna.
Eks linnaosa eesmärk oli erinevate saunade ning kümblustünnide tutvustamine inimestele. Lasnamäe saun on Lasnamäe linnaosa valitsuse halduses olev linnasaun, mille alla kuuluvad eraldi meeste ja naiste saun ning tunnidus. Vihelda saab eelkõige, sest et omal ajal, kui Tallinna linn saunat tegi korda, meil oli ju saunade programm ja selle raames ehitasime ka Lasnamäe sauna, siis eelkõige oli oluline, et saunas saab vihelda. Ja loomulikult Tallinna linna saunades saab vihelda päris vihaga. Pühade ajal on saun kinni alates 23. detsembrist. 27. detsembrist on saun avatud, aga aastavahetuseks jäävad uksed jälle kinni. Meie armsasse ja müstilisse Tallinna vanalinna on end peitnud mitmed saladused, iidsed muinasjutud ja legendid. Kuhu kaotas Tuhkatriinu oma kinga või millisesse hoovi on peitu pugenud Eesti muinasjuttudest tuttavad rebane, hunt ja jänes? Neile küsimustele saate vastuse, kui sisenete muinasjutu hoovidesse. Kui satud jõuluajal Tallinna vanalinna jalutama, võid mõnes varjulisemas paigas või hoovisoppis leida mõne vahva loo, kuulda vanade uste logisemist, salapäraseid sosinaid ja lummavaid helisid. Miks, küsib mõni uudishimulikum, kuna jõulud on imede aeg, mil ka muinasjutud võivad ellu ärgata. Kui te tulete siia vanalinna neid hoove otsima, siis tasub tähelepanelik olla ja kuulata ka, et mis need muinasjutud räägivad. Et nii mõneski hoovis on ära peitnud ennast tore jutuke või õpetussõnagi, nagu näiteks see, kuidas panna kasvama üks rahapuu. Rahapuu pannakse kasvama Tervishoiu muuseumi hoovis. Eesti Loodusloo muuseumi hoovis saab aga teada, kuidas rebane õpetas hunti kavalusega talumehe tagant kalu näppama. Rohelisel turul saab aga näha kullaketrajate muinasjuttu. Siin mööda vanalinna jalutades muinasjutud on pandud üksesse toredasse järjekorda, et sa saad tervele vanalinnale tegelikult tuuri peale teha. Jõuluajal mängivad lapsed pähklitega rebase mängu. Ja kõik loomad on omavahel sõbrad. Mõni metsik loom saab sõbraks lausa inimestegagi. Kord oli üks prints, kes kohtas rebast. See võis küll jõuluajal olla, sest prints tuli ju tähtede juurest läbi kosmose. Mis printsiga oli tegu, jääb igaühe enda nuputada. Katariina käigus on Jaan meile keset palve, laulab meil üks ööpik. Ja teised kohad on ka näiteks Raekoja tagune tänav ja Prantsuse instituudi joov ja Nõelasilm. Et tasub kõiki need vaatama minna, et igas kohas on midagi uut ja teissugust. Muinasjutu hoove saab Tallinna vanalinnas avastada kuni 6. jaanuarini. Ilmataat lubab tuisku alles nädala lõpupoole, kuid vaatame kohe üle, milline on ilm järgneval kolmel päeval Tallinnas. Ööl vastu kolmapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja on 0-2 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb ja pärast lõunal sajab vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0 ümber. Neljapäeva öösel on pilves ilm, ajuti sajab lörtsi ja lund. Külmakraade on kuni -2 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab veidi lörtsi ja lund. Õhutemperatuur kõigub -1 ja +1 vahel. Reede öösel on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -1-+1 kraadi. Reede päeval on pilves olulise sajuta ilm. Õhtul jõuab meieni uus lume ja lörtsisadu. Soojakraade on +1-+2 kraadi. Tänaseks kõik. Kohtume jälle homme kell 18.15. Kellaga soovi saab meie lugusid järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Ilusat õhtut!